нас пожар, мы горим все желанием до конца познать все азы воспитания. Школа прошла, учитесь терпеть, сквозь слезы и боль лень преодолеть. Мы едины теперь, нас не надо жалеть. Скованные одной цепью, связанные одной целью, скованные одной цепью, связанные одной. Күз қараштар, ойындар, ен күйіп қысқыру, елайып қойылар, илаудар, күлулер, шатлану, рәндеулер. Шундай тұйғылар бізді бірге бәйлейлер, ұртақ мақсаттар бізді бір ителер. Ұртақ мақсаттар, тілектер, бір қолға атылайбыз атқа. Юл ұртақ мақсаттар, тілектер, бір қолға атылайбыз атқа. Такие, как мы, дуня тут кустары, опора всей нашей страны, идущие рядом, кулакул тутунных, одним отрядом, эшкенных тутунных, в искусстве играйбен, бит булышты, сәнгать менен яшайбен. Слышишь, ты, театр Юсеф, вставай в наши ряды, нам нравится бірге булу быть. Скованные одной цепью, связанные одной целью, скованные одной цепью, связанные одной целью, скованные одной цепью, связанные одной целью, скованные одной цепью, связанные одной целью. Әтаңдар бында тыныс. Борис Васильевтың «Әтаңдар бында тыныс» повесі көңілді яралған ніске хистер. Һәм тормош афәттерінің киткен бәрелешін сағылдырған хуғыш турасындағы әсәрләрдің біріһе. 1942 елдың майында рота старшина етәклән разъезда алыс юлдағы бәләкәй станцияла 5 зенитсы қыз иң яхшы диверсант-десантсылардан тұрған немец отрядына қаршы сыға. Нәфис заттан алған еп-яш қыздар ғайрәтлі душманын юк итәргә өйрәтелгән немец солдаттары менән үлемесле бәрелешкә инәләр. Кызларның якты образы, мөхәббәт һәм һөйгән ярдәре хакындагы уйлары, хыялдары, яшьтәрдә лә, һөйгәндәрдә лә, көчсезләрдә лә аямаган рәхимһез хугышка капма-каршы куела. Үлем аша үткәндә лә улар яшәү һәм мәрхәмәт кыйммәтләренең барлыгын расларга тырышалар. Разъезда 12 йорт, янгын һүндерүчеләр һарайы, булат башында ук эре таштар килтереп һалынган озын тәпәш пока устырып калды. Һуңгы бомбежка вакытында һыу башны кулагас, поездар бында туктамай башланылар. Немецлар һаман һөҗүм итүне туктаттылар. Әмма разъезд өстендә һаман да өйрәнәләр. Шунлыктан кәрәк була калха тип, командование был урындарда 2шәр зенитсылар отрядын тота. 1942 елның май айы. Көнбайышта тукталган капма-каршы яктар 2 метрда ергә кагып ингәс, тамам әзер булдылар. Көнчыгышта дошман көнен-төнен Мурманск юлын һәм каналды утка тота, төньякта диңгез юлдары өчен аяусыз көрәш бара, көньяктан камауга алынган Ленинградта каты бәрелештәр.
Так. Разъезд коменданты кәйфәт генә йөрөгән Восков исемле старшина. Командованиега рапорттар язды. Яздым. Рапорттарның һаны 10-га тулгас, етәкчелек Восковка тагын шелтә биреп, күп байрам итүдән шешенеп беткән ярты взводты тиярлек икенчеләргә алмаштырып куеп китте. Ошонан һуң тәвәл бер атна буена комендант хәленә килгәнсә тәртип һакларга тырыша. Уңынан бөтәһе лә яңынан кабатлана. Хатта старшина хәзер элекке рапорттарның датын һәм фамилияларын үзгәртеп кенә күсереп яза башлады. Юк бар менән булышаһыгыз. Тип асланды һуңгы рапорттар буенча килгән майор. Язу һазу эшне оештырганһыгыз. Комендант түгел, ә ниндәйдер язылсы ишараты тирһең. Эсмәгәндәрҙе ебәрегеҙ. Тип ныҡышты Восков. Көр тауышлы етәкселәрҙән ҡурҡа бирһә лә, үҙенекен тылҡыны. Эсмәгәндәрҙе һәм теге ҡатын-ҡыҙҙар артынан да. Алашаларҙымы әллә? Һеҙ нығыраҡ беләһегеҙ. Һеҙгә асығыраҡ күренә. Тип хаҡҡыны аңғартты старшина. Ярар, Восков. Булыр һиңә эсмәгәндәр. Ҡатын-ҡыҙҙарға килгәндә дә шулай уҡ тейешенсә булыр. Тип ҡарауны старшина, әгәр дә буларына баш була алмаһаң. Так точно. Тип ҡорғона өндәште комендант. Һынауҙы үтмәгән зенитсаларҙы кире алып китер алдынан майор Восковҡа уның үҙе кеүек үк итәк һәм көмөшкәнән танау сирасаҡ зенитсаларҙы ебәргә вәғәҙәләне. Әммә вәғәҙәне үтәү еңел эш түгел. 3 көн үтһә лә бер көн дә килмәне. Шулай ҙа Восковтың шикләнеүҙәре нигеҙһеҙ булып сыҡты. Сөнки иртән йорт хужабикәһе зенитсаларҙың килеп етеүҙәре тураһында әйтте. Өй янында йоҡоларынан да айнып бөтмәгән ҡыҙҙар ике рәткә теҙелеп баҫҡандар. Старшина башта юҡарылаш күҙемә күренәдер тигәндәй, күҙҙәрен йомоп алды. Ләкин һалдат дигәндәренең бөтөнләй менән хәрби уставта ҡарамағанса, гимнастеркаларында ҡайһы бер өлөштәрҙең үтә ҡалҡып тороуы, пилоткалары артында төрлө төҫтә ҡупшайтып төшөрөлгән бөҙрә сәстәре күҙгә ташлана. Иптәш старшина, зенитса пулеметсылар батальонының 5-нче ротаһы 3-нче взводтың 1-нче һәм 2-нче отделение объектты һаҡлау өсөн һеҙҙең ҡарамаҡҡа килеп етте. Тип тоноҡ ҡына тауыш менән рапорт бирҙе өлкәне. Рапортты комзот ярҙамсы сержант Кирьянова еткерҙе. Так. Уставта ҡаралмағанса өндәште комендант. Тимәк, эсмәгәндәрҙе тапҡандар. Рита! Разъезда хәҙер тыныс тормош башланды. Ләкин бының менән генә коменданттың эше еңеләймәне. Зенитсалар тигәне көр тауышлы һәм юҡ-барға бәйләнеп барған ҡылыс туҡтары булып сыҡты. Хатта старшина үҙен һәр ауылда үҙ өйөнә ҡунаҡҡа килгәндәй тоя башланы. Төндәрен зенитса ҡыҙҙар бирелеп китеп баш өҫтөнән осҡан немец самолеттарын дөмбәләп Янғын күндүрүсләр һарайы тирәләй, көн уҙыны кейем һаны беленеп тора. Бындай тәртип старшинаға оҡшап итеңкерәмәй. Шуға ла сержант Кирьяноваға уйлағанын еткерҙе. Ҡаланалар инде. Ә ниңә? Приказ бар бит. Тип уйлап та тормай яуап бирҙе сержант. Ниндәй приказ? Тейешле приказ. Мәҫәлән, унда ҡатын-ҡыҙ затынан булған хәрби кешегә кейемдәрен фронттың бөтә һыҙығында ла киптерергә ярай тип әйтеп. Эҫе май көндәренең береһендә старшина пагаус артына боролған ыңғайы ҡапыл ҡатып ҡалды. Уның күҙ алдында шундай таҙа, тығыҙ тәнле буйһындар йүгереште. Восковтың тәнен эҫе бәрҙе. Кесе сержант Асянин етәкселегендәге 1-нче отделение ҡыҙҙары инәнән тума ҡыҙылып яталар. Әҙәп өсөн булһа ла берәйһе сылдап ҡысҡырһа икән, юҡ инде. Танауҙарын брезентҡа терәп алғандар ҙа боҙғандар тиер. Видот Евграфовичҡа күршеһенең баҡсаһына төшкән малай кеүек кире артҡа сигенергә тура килде.
Ошо көндән һуң ул хәзер һәр мәчтә йүткереп йөрергә гадәтләнде. Люда, Вера, Катенька, карауылга. Катя, һин развод яһайһың. Был бит команда түгел. Карауылдарды алмаштыру. Мотлак устав буенча үтәлергә тиеш. А был көлке. Бұл хакта Кирьяну менән дә һөйләшкәйне. Уның җавабы бер. Біздің рөхсәт бар. Иптәш командир, шахсан команда етәкселегенән. Һез бик улай борсолмагыз, Хидот Евграфович. Һез хәзер безнең арага бердән берәү генә. Уйды шакылдап көлә, күлдәгенең төймәһен яңагына тиклем дә yetkерәлмәгән. Күкрәгендә бөтә ямдары күренә. Хәзер һез һәр өйгә тәртип урынлаштырырга ингән көтүче шикелле икән. Анада бында, икенчегендә теге йортта. Һинең уятың бармы әзрәк? Һин һалдат кем, әллә классы катынмы? Хугышта үҙеңдең кем икәнеңде онотма. Хугыш, Евграфович, бөтәһенә лә бер карышта. Кызларга ла, һалдаттарга ла. Үзләренең классынан Рита беренче булып кияүгә сықты. Кияүгә лә кемгә һуң әле? Кызыл командирга, пограничникка. Дөньяда уннан да бәхетлерәк кеше булмагандыр ул сакта. Һигәне менән 1 ел яшәгәндән һуң балалары туды. Малай тапты ул. Альберт, Алик дип исемдә куштылар. Ә 1 елдан һуң һугыш башланды. Шул елдың майында Рита улын әсәләре янына оҙатты. Үҙе һушта ҡалған башҡа балаларға ярҙам итергә ашыҡты. Ританы тылда ҡалдырырға ла теләгәйнеләр. Тик ул һуғышҡа алыуҙарын үтенде. Уның һуғышҡа тығылып йөрөмәүен һорап, теплушҡа ла ҡалдырып та ҡаранылар. Ләкин застава начальниги урынбаҫары өлкән лейтенант Асяниндың кәләшен ныҡыш ҡатын булып сыҡты. Бер көн үтеү менән райондың штабына яңынан барды. Ошонан уны һуғышҡа санитарка итеп алдылар, ә 1 йыл үткәс полктың зенитсылар мәктәбенә ебәрҙеләр. Һуғыштың 2-нче көнөндә иртән контратака ваҡытында өлкән лейтенант Асянин һәләк булды. Рита был хәбәрҙе июль айында ут эсенән ҡалған заставанан бәхете менән генә ҡотолған сержант пограничниктан ишетте. Хәҙер Рита үҙ-үҙенән ҡәнәғәт, ныҡышмаллығы менән теләгәненә иреште. Бөгөн хатта иренең үлеме күңел хәтирәләренең иң төбөндә. Хәҙер эш өсөн яуаплылыҡ оло Боруссияда һәм бар нәфрәттең тормошҡа ашырасаҡ маҡсаттары бар. Дошманынан нисек үс алырға икән ул яҡшы белә. Әлегә дошман самолеттарын бәреп төшөргәне булмаһалар, немец аэростатын теткәләргә өлгөрҙө. Бына янып китте лә görüşте. Корректировкалаусы шар кәрзинән таш кеүек аҫҡа атылды. Рита, ат! Ат, Рита! Рита, ат! Ат, Рита! Тип ҡысҡырҙы зенитсы ҡыҙҙар. Рита осоп барған нөктәгә ҡарап, сабыр ғына көттө һәм ергә етер саҡта парашютын аҫҡан немецҡа тоҫҡап, тыныс ҡына гашеткаға баҫты. 4 көбәктән сыҡҡан ут ҡараһынды өлөштәргә телгәләне. Ҡыҙҙар уның янында ҡыуанысып, ҡысҡырышып ҡосаҡланылар. Рита улар янында йылмайырға тырышты. Шунан көнө буйы ҡалтыранып сыҡты. Евгения Камелькова, һеҙҙең ҡарамаҡҡа. Ул көн йылыныу көнө ине.
Вақыты еткәс, мунсаға ингәндә, яңы килеп кушылган кызга иҫтәре китеп каранылар. Женька, ҡарале, һин бит һау-һалы кеүек. Женька, һинең тирең шундай саф, таҙа ғына. Женька, һиңә скульптура эшләргә кәрәк. Әйе, Женька, һинең музейға ҡура кәрәк. Бына быял артынан ҡара бәрхәт көйҙөрөп. Бәхет хәрбисә. Тип уфтанды Кирьянова. Шундай буйымды ауыр һалдат кейеменә йәшереп, ятып үлһәм дә еңелерәк булыр. Матур ҡатын, тип төҙәтте Рита. Тик матурҙар һирәк кенә бәхетле була шул. Үҙеңә төрттөрәһеңме? Тип шарҡан булды Кирьянова. Ә мин хәҙер барыбер яңғыҙ. Һеңлем, ҡустым, әсәйем, барыһы ла пулемет уты аҫтында. Атыштамы? Аттылар. Ком составтарҙы ғәлиләр менән теҙеп, пулемет алдына баҫтырҙылар. Ә мине бер Ростом ҡатыны өйөнә индереп йәшерҙе. Үҙ күҙҙәрем менән күрҙем. Барыһын да. Һеңлем иң аҙаҡта йығылды. Уны юрамал ыҙалаттылар. Женька, ҡарале, полковник менән. Тип шыбырлауға күстірейді. Нисек улар килеп сыҡты, Женька? Женя йылбыраған ерән сәстәрен артҡа ебәреп, башын һелкеп алды. Шулай килеп сыҡты. Хәҙер тәртипкә ултыртаһыңмы, әллә йоҡларға ятҡасмы? Ошонан һуң Ританың яңғыҙ йөрөүҙәре бөттө. Әйтерһең дә Женьканың бөтә борсоларын һыпырып алды. Отделениела бер һөтөк йөндө галка четвертак тигәндәре бар. Үҙе ябыҡ ҡына, осло танаулы, толом тигәне сүбәккә оҡшаған. Ә түштәре малайҙарҙыҡы һымаҡ, юҡ тиерлек. Женька ул ҡыҙҙы мунсаға алып барып йыуындырҙы. Сәсен матурлап ҡуйҙы. Гимнастерка таман итеп текте. Сәскә булды ла ҡуйҙы галка. Күҙҙәре янып, нурланып китте. Йылмая башланы. Түштәре ямғырҙан күтәрелгән гөлдәй хәҙер. Галкала Женьканан тотап ҡалмай йөрөгәс, хәҙер улар өсәү. Рита, Женька, Галка, бергәләр. Өстөндән һуң Рита ҡайҙалыр юғалып торҙо. Тыныс аҡ төндәр ине ул саҡта. Бер тандан икенсенә һуҙылған эңер ҡараңғылығында итектәрен арҡаһына аҫып алған. Һаҙлыҡ өҫтөнән таралған ҡуйы томан аяҡты шөттөрөп, өҫтәге кейемгә ултыра. Рита был ваҡыттарҙа разъезға сығыр алдынан түңгәккә ултырып хәл аласағы, ҡоро ойоҡтарын итеген кейеп алыу тураһында уйлай. Түңгәккә хәтлем ике боролош үтеп, туп-тура атларға ҡалды. Рита алданыраҡ сығып өлгөрҙө һәм ҡатып ҡалды. Юлда кемдер тора ине. Оҙон буйлы әҙәм артҡа ҡарап баҫып тора. Арҡаһына ҡалҡып торған сыбар плащ палатка ябынған, яурынына автомат өргән, уң ҡулында ниндәйҙер оҙонса төргәк. Мин ҡыуаҡ араһына йәшендем. Һелкенгән ыңғайы өҫтөмә төшөп еүешләгән ысыҡ тамсыларында һиҙмәнем. Һирәк аяҡ япраҡтар араһынан хәрәкәтһеҙ күренеп ҡалған сит әҙәмгә ҡарап, тынға алмай торҙом. Ә уныһы минең бараһы юлыма сығып баҫҡан төштәге кеүек ине. Урман эсенән буйға бәләкәйерәк, ҡулына автомат һәм шундай уҡ төргәк тотҡан икенсе берәү килеп сыҡты. Бына улар туп-тура миңә табан киләләр.
Рита йомарлаған йодрығын тіштәрі менән қысты. Қыбырламасқа, қысқырып қына қоймасқа, тұрып қына югірмәскә. Тегілер үтіп кеттілер. Бірігі яурыны менән Рита басып тұрған қуақты хыпырды. Шым ғына, шәулә көк үттілер де күзәлі алдылар. Иптәш старшина, иптәш комендант, иптәш старшина, иптәш комендант, иптәш старшина, иптәш... Nihayet ишек астылар. Тупалат кизим амыктан тыйылган күлдәк гөлеп өкигән, аяғына тәпешкә эләктергән Басков тора. Йокынан күзләре лә асылып бетмәгән. Нимә булды? Урманда немецтар. Так. Алдашалардыр булар дигәндә шикле караш ташланды. Кайдан белә? Үзем күрдем. Икәү инеләр. Автоматтары бар. Икәү. Команданы ерга, коралдарды алырга, хәрби тревога. Кирьяновны минең янга. Я хәтерә. Кызлар, я хәтерәк! Сафкат телүдәрен әйтәйем. Сәстәре билгә хәтлем төшкән. Ат ялыгмак. Икесенең сәсенә кагылдыр алган. Угышчылар имеш. Ошолар менән урманга инде. Автомат тоткан немец артыннан йөри. Ике көнгә исәп тотабыз. Ашарга. Патрондар бишешәр обойма алырга. Юл алдынан ныклыгына ашап алырга кирәк булыр. Кешесе аяк киемдәре киергә, өттегезне ипкә килтерергә, әзерләнергә. Ә һин сәгать 4-тә урманда нимә эшләп йөрдең? Асайнын өндәшмәне. Былай ғына, үз эштәре менән. Сине карашын күтәрмәй генә Кирьянова. Төнөнмө? Басков кылып китте. Вәт алдашаһы. Төнгө эшләресен мин һеҙгә барыр урында үҙем әрләп бирдем. Әллә шунда һыймайһығыҙмы? Беләһегеҙме, иптәш старшина? Ҡатын-ҡыҙ яуап бирергә тейеш булмаған һорауҙар да була. Сине Кирьянова. Бында ҡатын-ҡыҙ юҡ! Тип ҡысҡырып ебәрҙе Басков. Ул усы менән өҫтәлгә һуғып. Юҡ. Алдаттар бар. Һәм командирдар бар. Бында һуғыш бара. Һуғыш бөткәнсе беҙ ҡатын да түгел, ир ҙә түгел. Бөтәбеҙ ҙә беҙ. Әйтәм, һаман да һеҙҙең урынығыҙ йыйылмаған. Ҡатын да, ир ҙә булмаған иптәш старшина. Вот күленә табан барабыҙ. Бына ҡарағыҙ. Карта янына әйтелә. Ҡыҙыҡ инде, кемдеңдер илкәһенә, кемдеңдер ҡолаҡ янында торғандың тыны бәрелә. Әгәр дә немец Тимер юлға килһә, күл аша үтәсәк. Улар тура юлды белмәйҙер. Тимәк, беҙ алданыраҡ барып үтәсәк. Унда тиклем 20 саҡрым тирәһе. Төшкә барып үтергә тейешбеҙ. Әҙерлек тә яҡшы булыр. Немец йәшенеп урау юлдан барһа, ярты йәй буйы бара торған юлды үтәсәк. Аңланығыҙмы, иптәштәр? Аңланығыҙмы, иптәштәр? Аңланығыҙмы, иптәштәр? Старшина балта менән ҡоро һарынан 6 таяҡ ҡырҡып алды ла тартырға ултырҙы. Тиҙ арала бөтәһе лә йыйылып бөттө. Бер-береһенә ҡарап шыбырлаша башланылар. Ағыраҡ булырға кәрәк. Тине комендант. Мин беренсе барам. Һеҙ бөтәгеҙ ҙә минең арттан, минең эҙҙән генә. Уңда ла һулда ла һаҙлыҡ. Әсәгеҙҙе лә саҡырып өлгөрмәҫһең.
Таяқтарды таратып алып. Атлағанда аяғыңыздар басар алдынан ерге түртіп қарайын. Ұраудар бармы? Құралдарының түйдәһе хал бысырағынан үйрәліп бара. Туқтамасқа, тик тұрмасқа, батағы! Иптәш старшина, итегім тұрып қалды! Иң ұстан четверта қысқырды. Туңгақ шикілі тик тұра, өзінің юбкаһыла көрінмей. Янына асайына келіп кеттілі, таяқынан асқа түрткіслейдер. Итік ітлейдердір инді. Таптығыз мы? Юк! Камилькова таяғын ташлап ситке антылды. Яра старшина аңғарып қалды. Бар күсіне қысқырып кеберді. Қойда кеттің, туқта! Ярдам етем. Туқта, барма онда. Ей Аллам, тамам башы бұталды өдеме. Я туқтама, я туқта. Несік кінә болмағын паникаға берілмәділер. Фазда сәбәләнеу, өлімге тиң. Тынысланығыз, тыныс болығыз. Отырауға текіліп қоп қалманы. Шонда ял етірбіз. Иттеген таптығыз мы? Юқ, атқа хейле, иптәш старшина! Мында азап тұруға ярамай. Әйтікті! Несік табағыңын әдір, алға, менің артта. Менің іздәңгіні, қалмағы. Бандай ұрындың ұжағы бола тедер қаттан. Шүрәліхі әкият енді олар бітті. Тігілері үндәшмәй, ұқылдайдар, ауыр хулайдар, шулай да келелер, үске мініп тигендей. Атлап бару еңілірек бола башланы. Батқақ тағатақ, басқанда лашаныслы дөңгелектәрді көрінгілей. Старшына ейла бірақ атылай. Біз де ейіліп, оның артынан келебіз. Қарағайлық ерінелі тейдік келіп еттік. Алда ұрман дөңгелектәрді мүкілік. Қалғаны енді бірні түген. Аяқ астыла қаланайып қарағайлық ерінеленді. Ұшында олар қуанып бір тауыштан шаулашып алдылар. Таяуларды ситке ташланылар. Ләкин Федот Евграфович таяуларды алып, көрініп тұрған қарағай төбене қойыра құшты. Бәлки кімгәдір кәрәгі тейір. Ял еттерге уақыт бермені. Ялан аяқ келген галқы четвертақтыла елләмен. Әлгіне қалды иптәштер. Түзегі. Елғала ялы түрмін. Қалқылыққа көтәрділер. Қарағайдар арахынан елға асық көреді. Көз яштары көктада. Ярларында ақым хап-хары болып ялдырай. Ура! Тип қысқырып ебәрді жәнгі. Хау инебіз, қыздар. Қыздар қысқырышып, скаткаларын, асқан мұқсайдарын ташлап, елғаға табан жүгірділер. Отстави! Тип қысқырды комендант. Смирно! Бұтта әлі қатып қалды, аптырау қатыш үпкәләп қарайдар. Қомби! Тип асуланды старшына. Әхет халдаттан. Онда винтовкаларыңызды бәрі. Винтовкаларды ағасқа хиерге. Аңлашылды мы? Сидірі таяқтарын бір орынға. Ионы пейінірға 40 минут. Мен қуақтар яғында болым. Тауыштарыңыз ешітілерді керді. Хефкесі сержант Асялина, бұндағы тәртібісін мен аяуа бересек.
Әйе, иптәш старшина. Күленнән сыкканда кояш баюга табан бара ине. Тулкындар тын гына эре таштарга бәрелә. Карагайдар шаулаганы ишетелә. Старшина күл өстенә карап ала. Кәмәләр күренмәй. Хугышка тиклем дә был ерләрдә кешеләр туелмай торгайны. Хәзер бөтенләе менән тыныс. Әйтерһең, урмансылар да, һунарсылар да, балыксылар да, ысмала кайнатусылар да бөтәһе лә хугышка киткән. Шундай тынлык, дип шыбырланы Евгения. Төштәге кебек. Ул яктан Синюхина тетмәһе башлана. Был тетмәнең икенче ягынан Легент күле ага. Бында касандыр Легент дигән бер монах яшәгән. Тыныслык эзләгән. Тыныслык бында етерлек инде ул. Немец кабер юк. Ашы күлдәр арасында тау аша. Бынан барыһы асык күренә. Тәкә башыла өй ташыла дигәндә. Шугала урынлашыр ерде ентекләп карарга кирәк. Устав кушкатсын. Урынды карагандан һуң ашап ял итеп алырбыз. Шунан көтөрбез. Шулаймы иптәш кызлар мейстер? Иптәш кызлар мейстер шымып калды. Уйга баттылар. Тегешле урында хайлагас, Федот Евграфович вакытты исәпләргә тотынды. Исәп буенча немецларны 4 сәгать көтәргә туры киләсәк, шуңа күрә 2 кешегә бер котелок самаһы менән аш әзерләргә рөхсәт бирде. Ашауды юнәргә Лиза Бричкина бер үзе рөхсәт белдерде. Уга 2 кеше бүркетеп, аша усактың төтеле булмаска икәнлеген аңгартты. Төшке аштан һуң Федот Евграфович алдан йеп куйган кызыл көртмәле япрагын алып, сәестеләр. Ярты сәгатьтә ял дип алгас, старшина йыелырга буйрук бирде. Хәрби буйрук тотыңлар. Баштан аяк коралланган, 2 фристан торган дошман автотыр рәвештә Киров темир юлына һәм Сталин исемендәге Беломор-Балтик каналына сыгыр өчен Фоб күленең был ягына юнәлгән. Безнең 6 кешедән торган отрядка Синюхина тетмәһенә барынла тоту һәм дошманды кулга алу бурысы йөкмәтелгән. Ул яктан Фоб күле. Уң яктан Легент күле. Мин шундай карарга килдем. Дошманды утасмаенса төп позициялы каршы алырга кирәк. Әгәр дә каршылык күрсәтһәләр, береһен атып үлтерергә. Шулай да икенчесен тере килеш тотырга. Бөтә әйберләрне иптәш четвертак карамагында өстәлмә позициялы калдырырга. Хәрби хәрәкәтләрдә тик минең команда буенча башларга. Кесе сержант Асянинаны авыл сафтан сыга калха. Гурвичты үҙемнең ярдәмсыларым итеп билдәләй. Һорауҙар бармы? Ә ниңә мине өстәлмә позицияга? Тип үпкәләп һораны четвертак. Урынһыҙ һорау, һалдат иптәш. Һеҙгә бойороҡ бирелгән икән. Үтәгеҙ. Галка, һин беҙҙең резерв. Һорауҙар юҡ. Барыһы ла аңлашылып тора. Аңлашылып торһа, урындарығыҙға барыр. Берегеҙ ҙә ҡыбырламаҫҡа тейеш. Башта үҙем улар менән һөйләшәсәкмен. Немецамы? Үҙебеҙсә. Әгәр ҙә аңламаһалар, һеҙ тәржемә ителһегеҙ. Аңлашыламы, шымбылы? Әгәр дә башығыҙҙы ҡалҡытһағыҙ, бында яҡында Санбат юҡ, әсәйҙәр ҙә. Немецтар. Ҡайҙа? Фу шайтан күҙемә күренгән. Ҡояш күптән байыған.
шулай да таң һарыгындагы кебек якты инәле. Гурвич үзенең урынлашкан ташы артында китап укый. Дуга кылгандай нимәлер мөңгөрләй. Старшина килер алдыннан уны тыңлап торды. Авыр елдарда тугандар, атыртаңды күрмәгән. Эй кешеләр, ил кайгыгын онытып буламы теләһәң? Ялкынлы ла утлы елдар, өзмә яшәү кылдарын. Һин күрһәтмә сабыйларга канлы язмыш юлдарын. Kimga o'qiysan? Kimga o'qiysan deb? Bir kimga la түгел, үзеңә. Нигә каскара o'qiysan? Шигырь бит ху. Четвертта кая янында кулдарын еңдәреннән алган килеш шинелен бөркәнеп буксайдар өстендә утыра. Шинеленең яңаһы күтәрелгән башын каплаган, бары алгыланган услы танавы гына күренә уның. Һин нимә шымтай ултыраһың, халдар диптәш? Һук бит. Қолым һуҙғас ҡыҙ уянып киткәндәй булды. Ҡапыл уның янына килгән тип уйланы ахыры. Эй Аллам, сәбәләнмә инде, ҡайҙа маңлайыңды, я? Башын һуҙҙы. Старшина маңлайын тыҙып ҡараны. Эҙе шул шайтан алғыры. Янаһың бит һалдат иптәш. Һиҙәһең инде. Һиңә былаймы әллә һыу ҡушырғамы? Нимә ул? Микстура. Һуң спирт инде, я. Тегенһе ҡулын һелтәп күсеп ултырҙы. Юҡ, нимә? Эс был бойороҡ. Старшина бер аҙ уйлап торҙо ла әҙерәк һыу өҫтәне. Эс артынан һыу йот. Юҡ, һеҙ нимә? Эс өндәшмәй генә. Юҡ, һеҙ нимә ысынлапты? Минең әсәйем больницала эшләй. Юҡ бында һинең әсәйең. Бында һуғыш бар. Бында немецтар. Һәм мин старшина Васков. Әсәйҙәр юҡ бында. Һуғышты үткәндәрҙең генә әсәйҙәре буласаҡ. Аңлашылдымы? Күтәреп өстө, күҙҙәренән йәштәре атылып сыҡты, йүткәрә башланы. Федотьев врач усы менән уның арҡаһынан ҡаҡты. Ебәрҙе шикелле. Четвертак битендәге йәшен һөрттө лә йылмайҙы. Минең башым! Ҡыуып етер. Рита килгәс тә Лиза бричканы йәйеп әҙерләгән ботаҡтар өҫтөнә ятты. Шинелен ябынып, иртәнгә тиклем серем итеп алырға уйлағайны йоҡлап китте. Ҡаты йоҡо менән йоҡланы. Төш тә күрмәй. Старшина шинелен тартҡан ыңғай уянып китте ул. Рита! Нә? Шым, ишетәһеңме? Рита шинелен ситкә ташлап, юбкаһын ипкә килтерҙе лә тороп баҫты. Ҡояш офоҡтан күтәрелеп нурҙары менән ҡая битен иркәләй. Урман өҫтөндәге бейеклектән ҡоштар тауыш сығарып осалар. Ҡоштар ҡысҡыра. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие с полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Беренсеһенә икенсеһе ялғанып, алмашынып торыусы ваҡиғалар сылбырын барлыҡҡа килтергән. Илаһи минуттар ине был. Ғәҙәти тормошта кеше һуңғыларына иғтибар биреп бармай. Тик һуғышта, тормоштоң уй кисерештәр солғанышындағы бер мәлендә,
уның тәвасылы. Исән қалу теләге менән бергә мәңгелектең үзе булып тоелыр бер минуттың мәгънәһе табыла. Как ни странно, в дни войны есть минуты тишины. Когда бой затихает устало и разрывы почти не слышны, и стоим мы в дни войны тишиной оглушены. Жди меня, я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут. Позабыть вчера. 16 иптәш старшина. Күрдем. Бричкина. Бричкина ярдам сақыр. Яшырын генә. Киділмәслік ете. Туқтайлы күтіп тұр. Шуышып қына бар. Бұдан соң шуышып қына үйресеп. Өңгеліңді түшірме Бричкина. 16 болудары яқшырақ та бит, аңлайһыңмы? Неңе икәүгә қарағанда 16 болудары яқшырақ икәнен старшина аңлатып торманы. Лиза старшина менән килешкәндәй ышанысыз гына елмайып баш қақты. Илгә елды яқшы итләймін. Әйе, иптәш старшина. Бына фристардан хулдара қарағайлық боласақ. Шуларды үткәс, күл қырлап тұра бараһың. Без таяқ қырқып алған яқтанмы? Молодец. Унан елғаға табан атла. Туп-тур, онда алашылдық түгел. Туқта әлі Елизавета қабыланма. Ең бірінсі, адлықты өтірге аңлайым. Уңдала, хулдала, атлы, бата. Төп Алентин қайын ағасы. Қайындан хоң, ұтраудағы екі қараға аша, туп-тур. Шунда халер, қабыл югірме. Унан яңған түнге катабан атла. Туп-тур, біз хазыққа түшкен жерде. Қарахан көріндірге тейш. Мұқсай түргәңді қалдыр, еңелірек бұл. Кетен боламы? Хатқайыныр алдынан таяғыңды алырға ұнтма. Ярар, югырдым мен. Бар, Елизавета бачка. Ярамайларды бұнан өткәрдіге. Юлдарына түшірге кәрі. Қамап алырғала легінд күлияғынан ебәрдіге. Әнесек, оғышып болмай. Шының үсін башты ішләтірге ойларға кәрі. Иптәш старшина, әгәр дә улар урман кыркылсылар дорсыратқан булһалар. Восков аңламаны. Ниндәй урман кыркылсылар? Кайда? Хугыш вакытында урмандар буш тора, үзләре күрделәр. Тегеләр аңлатырга керешкәс, айышына төшенде комендант.
Һәр бер ердің бүленгән сектәре бар. Бүленгән сектәрдән һуң күршеләр һәм һәр хак куелган була ул. Ә урманда урман кыркыусылар бар ул. Бригадаларга бүленүләре лә мөмкин. Төпкөлдә үзләрен табып та булмас. Немецлар уларны эзләп торалармы? Юк инде. Үзләре өчен хәвефле. Шуңа кайда нисә кеше урман кырканын беркем дә белмәй. Киләләр иптәш старшина. Урындарыгызга кызлар, зинһар хак булыгыз. Куактар арасында түгел, агастар артында йөрегез. Ныгырак кычкырырсыз. Кыскырдылар да усакта тукындырдылар. Узак кына бер нәмә лә күренмәде унда. Кызлар кыскырышып барып беттеләр. Асянина менән Көмелкова алдан кыргып куелган агастарды ла кулатып бетте. Кояш офуктан күтәрелеп елгага төште. Тик каршы якта куактар гына кыбырламаны. Киттеләр микән? Икәү ярга сыкты. Әйберләре күренмәй. Автоматтарын тотып тавыштар сыккан каршы яктагы яр буен караштырдылар. Йөрәгем жыу итеп калды. Разведка. Тимәк, урман кыркыусыларды карап ханап сыгырга булгандар. Бөтәһе бушка китте. Бөтә уйдар, кыскырыулар, ягылган усактар, кыркылган агастар. Немецлар куркмады. Хәзер бу якка сыгып, куактар арасына йылт итеп инеп китәсәктәр. Йылан шикелле. Кызлар тавышы сыккан ярга барасактар. Ягылган усак ягына киләсәктәр. Ханап сыгасактар. Асыклаясактар һәм үзләренең билдәле икәнен аңлаясактар. Рая, Вера, әйдәгез һыу инергә! Нигәлер Федот Евграфович Ританың гимнастеркасын алды. Һәм үзенең Көмелкова ташлая туга табан атланды. Үзләренең артына хоры яшел һындары яшереп, каршылагы куактар кыбырлап куйды. Мин кабуланмай гына юбкамды төшердем, күлдәгемде систем. Һәм кара төстәге эс киемемдә һыйпаган булып, расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Бигрәк матур ине ул сакта. Узын буйлы, ак тәнле, һылма автоматтардан 10 метр самаха алыслыкта. Йырлап бетмәде. Буйга төште лә, шатланып кыскыра һүз әсрәтергә тотынды. Хәзер комендант котылсып, тында алмайынса башкаларды көтә. Буны хәзер атып ибәрделәр дә, Женька кулдарын өскә күтәргән килеш бөгелеп төшәсәк. Куактар кыбырламады. Федот Евграфович куактар арасынан йөгереп сыкты. Үзенең куркылган йөрәге сыгып килә. Көмелкованың эргәһенә килеп, Кит был yerden, Камелькова. тим бар көсенә елмайды Восков. Мин нимәлер һөйләйм, хатта көлеп тә ибәрәм. Тик Федот Евграфович бер нәмә лә ишетмәй. Алып китергә, тигрәк куактар арасына алып китергә. Чөнки башкаса мине үлтерүдәрен көтеп торга теләмәй ине. Ләкин барыһы ла киреп сыкһын. Корыгыр фрицтар килеп, эштең уен икәнен аңлап калмаһындар өсөн. Нәмәлер уйлап табырга кәрәк ине. Улар араттан гына көлдөләр. Немецлардан киткәнен белгән. Тавышы карлыккан Асянинаны. Кысранып беткән четвертактан, юбкаһын яндырган Гурвичтан. Немецларда алдаган Женьканы. Старшина Восковтан көлдөләр. Илаган сык, хәлдәре беткән сык көлдөләр. Үзенең старшина икәнен онытып, ул да көлде. Немецлардан танаударына сирткәндә бик оста кылангандарын итләп.
Хәзер бұл куркак немецтарның Легенд күлі яғынан тәулік бойы барударын уйлап кірділер. Күлі ашаған арала душман да Гурвич та алыс китеп өлгірді. Ябайырақ итеп әйткәндә, тауышлы ердән, бисәсәселәрдән, күренмәгән ир-аттардан яшенеп урманга китте һәм юк булды. Был Восковка оҡшап етмәне. Хәрби генә түгел, һунарсы тәҗрибәһе бар уның. Айылды ла, дошманды ла күҙҙән ысҡындырырға ярамай. Старшина ҡыҙларҙы яр буйына ҡалдырып, Асянин менән яҡын тирәне ҡаралыштырып сығырға булды. Гурвич ҡысҡырҙы шикелле. Юҡ, ишетелгәндер, иптәш старшина. Старшина һағайған иғтибар менән баяғы тауышты көтә. Бер тапҡыр ғына шул өнһөҙ тауышты ишетте ул. Ишетте лә шундуҡ аңланы. Таныш уға бындай тауыш. Ошо мәлдәрҙә бөтә башҡа тауыштар юҡҡа сыға. Ул бер үҙе генә яңғырай. Һинең эсеңдә яңғырай, әсеңен бер ҡасанда ла оноторлоҡ түгел. Үтеп инәләр, ҡатып ҡала. Эстән һура өшөтә, шуға ла ҡото осто капитаттың. Ҡыуыш урында бөгәрләнеп Гурвич ята. Янған юбкаһынан аҫтараҡ арҡыры ятҡан кирзе итектәр күренә. Восков уның ҡайышынан тартты. Күтәрә биреп, ҡултыҡ аҫтына эләктерҙе лә, ситкә алып барып арҡаһына һалды. Соня, ябылып бөтмәгән тыныҡ күҙҙәре менән һауаға ҡарай. Гимнастеркаһының күкрәк тәңгәле ҡанға батҡан. Федор Тиграфович ипләп кенә уның төймәләрен ысҡындырҙы ла ҡолағын ҡуйҙы. Оҙаҡ тыңланы. Женька уның артында йоҙроғон төшәп өнһөҙ генә ҡалтыранып торҙо. Старшина башын ҡалҡытты. Уның күкрәк тапҡырындағы күлдәген рәтләне. Унда ике һыҙыҡ күренә ине. Береһе түшкә, һул яҡҡа, ә икенсеһе саҡ ҡына аҫҡарак, йөрәккә киткән. Бына нимәгә ҡысҡырып өлгөргән. Һөжүм ир кешегә тәғәйенләнгән булған. Шуға ҡысҡырып өлгөргәнһең һин. Беренсе бысаҡ йөрәгеңә үтмәгән. Түшең ҡомосолаған. Яғаһын күтәреп, төймәләрен элеп сыҡты. Ҡулдарын өҫтөнә һалды. Тик күҙҙәрен генә яптыра алманы. Һин ятып тор бында, Сонечка. Артта Женька һулҡылдап, ҡалтырана. Ҡалтыранырға ваҡыт юҡ, Камилькова. Немецтар Соняны көтөп торғанмы, әллә ул үҙе яңылыш ҡына килеп төртөлгәнме? Тәненә ингән ауырлыҡтың ҡайҙан килеүен, йөрәгенең әсә уртыуҙан ярһып китеүен аңлап та өлгөрмәгәндер. Юҡ, өлгөргән ул. Аңлап та, ҡысҡырып та өлгөргән. Бысаҡ беренсе һелтәүҙә йөрәгенә етмәгән. Түштәре ҡамасаулаған. Түштәре лә бит. Тығыҙ, матур ине. Ҡурҡыу тойғоһо түгел, ә ярһыулыҡ уянды Восковта. Ярһыуынан тештәрен шығырлатып бер нәмәне генә теләй ине ул. Ҡыуып етергә, ә һуңынан күҙ күрер. Федот Евграфович уйлағанса улар икәү ине. Алдан уң яурынына автомат атҡан мыҡты кәүҙәле әзмәүер атлай. Наганын алып атырға ваҡыт ине. Ләкин старшина был уйынан тип ҡайтты. Атыуҙан ҡурҡҡан өсөн түгел, ә Соняны иҫләп. Былай еңел генә яза бирә алмам. Күҙгә күҙ, бысаҡҡа бысаҡ, тик шулай ғына хәл итергә була, тик шулай ғына. Аҙымын дөрөҫ үлсәгән. Мәле лә арауығы ла тап килгән ине. Немецтың өҫтөнә һикереп, старшина тубыҡтары менән уның терһәктәрен ҡыҫты. Немец тын алырға ла өлгөрмәне. Старшина һул ҡулы менән уның маңлайынан тотоп башын ҡайырҙы. Аҙаҡ үткер бысаҡ менән уның үңәсенән үтте. Икенсе немец әйләнеп тә өлгөрмәгән. Арты менән тора ине. Федот Евграфович яңғылышты.
Уны тиз генә эләктереп алмакчы булгайны, тик тегенеһе ысҡынып китеп бысағын алып өлгөрҙө. Һәм ахырҙа өҫтөнә менеп ултырҙы ла, аяҡтары менән ҡыҫып, хәнйәре менән үңәсенә үрелде. Тик ултыҡ ҡомаҡ йомшарып төштө. Федот Евграфич аңламаны. Беренсе атыуҙы ишетмәгәйне. Ә икенсеһен ишетте. Иҫке көбәктән сыҡҡан һымаҡ тоноҡ ине тауыш. Уның битенә йылы ҡан сәсрәне. Һауа йотоп, немец артҡа тартылды. Старшина уны ситкә этте лә, бысағын алып йөрәгенә ҡаҙаны. Шунан һуң ғына артына әйләнде ул. Уның алдында винтовкаһын суҡмар шикелле тотоп, Камилькова тора ине. Винтовкаһының төйҙәһе лә ҡанға буялған. Молодец, Камилькова. Рәхмәт, һүҙләрҙе иғлан итәм. Женька винтовканы ташлап алға эйелде. Ҡыуаҡтар араһына болғанланып, иҫерек кеше кеүек йүгерҙе ул. Ҡыуаҡтар араһынан Галя осоп тигәндә килеп сыҡты. Бер нәмә лә күрмәй һәм уйламайынса, ҡулдарын башы аша күтәргән килеш бөгөлөп, диверсанттар юлына арҡыры төштө. Аҡлан аша сығып йүгерҙе. Галя! Автоматтан аттылар. Аты 10 аdım тирәһе алыҫлыҡта йүгергән Галиның арҡаһына төбәлгән ине. Ҡыҙ ҡулдары күтәрелгән килеш ергә йөҙтөбән алды. Һуңғы ҡысҡырыуы ғырылдау эсендә юғалды. Тик аяҡтары һаман йүгерә. Итек остары мәмүккә ҡыҙылып, ергә бәреләләр. Бөтә нәмә туҡтап ҡалды. Был секундта хатта Галиның аяҡтары ла әкрен генә тартыша. Төштәге кеүек. Басков әле бөтә пландарының селпәрәмә килеп, уйындағы туз урынына 6 эләгеүен аңлап еткермәй. Ҡуҙғалмайынса ята. Уның артабан ни ҡылыры, күпме шулай ятыуы билдәһеҙ ине. Тик артында шатырлау һәм аяҡ тауыштарын ишетеү менән ул уң яҡ дозорҙың бында йүгереп килгәнен аңланы. Уйлап торорға ваҡыт юҡ ине. Ошо ваҡытта Федот Евграфович немецтарҙы мөмкин тиклем ситкә алып китергә тигән ҡарарға килде. Немецтарҙы үҙ артынан эйәртеп, тороп ҡалған һалдаттарынан алыҫыраҡ алып китергә кәрәк. Шулай уйланы ла, Галя эргәһендәге эйелгән 2 һынға төбәп атып ебәрҙе. Ҡыуаҡлыҡтар араһындағы аяҡ тауыштарын тыңлап, Синюхина теҙмәһенән арыраҡ урман яғына йүгерҙе. Мин аҙлыға ҡыуаҡтар араһынан нисек үткәнемде, уныһын иҫләмәйем. Иҫемә килгәндә, кәкре ҡарағай ағастарының янында ята инем. Һыуыҡтан тештәрем тешкә тейә. Үҙем ҡалтыранам. Ҡулым да һыҙлай. Еүеш шулай тәьҫир итә ахыр. Немецтар яғынан хәүеф тойолмай. Һаҙлыҡ аша үтерлек түгел. Шулай булғас старшина Басков улар өсөн күптән батып үлгән. Ә беҙекеләр яғынан ярҙам килгәне тойолмай. Ошолар хаҡында ул уйлап шул яҡҡа ҡарап ала. Унда нимәлер ҡарайып күренә ине. Нимә булғандыр старшина аңлай алманы. Ҡайһы саҡта ул шул ҡарасҡы эргәһенә барып етергә лә теләне. Әммә үҙ ынтылыуҙарынан үҙе арый башлағас, бер аҙ хәл йыйып алырға булды. Хәл йыйып алғансы яҡтыра ла башланы. Унда ҡарайып күренгән нәмәнең нәмә икәнлеген аңланы. Ҡарағай ағасына һөйәп ҡалдырған 5 терәүҙе иҫенә төшөрҙө ул. 5. Тимәк, бричкина ҡәһәрле шул һаҙлыҡҡа терәүһеҙ ингән.
Хәзер уның бер юбкаһы гына торып калды. Башка бер нимә лә калмады. Ярдәм булыр дигән өметтәр дә хатта Тимәк, барып ете алмаган инде бер ичкене. Капыл ул үзенең яппа яңгын калганлыгын аңлап, авыр һагышка бирелде. Был ергә үз исендә килмәгәнлеген аңлап, уйдары буталды. Һәм һыу эсерә дип тубыкланган ыңгайы шыбырлау ишетте. Федот Евграфович! Иптәш старшина! Башын күтәрде. Тегеләр йылға аша йөгерәләр. Киемдәрен дә күтәрмәй һыу өстенән йөгерәләр. Каршы йөгерде. Шунда һыу өстендә косаклаштылар. Икәүләп аҙылындылар да ҡуйҙылар. Үбәләр генә, юынмаған, тирләгән, ҡырынмаған Басковты. Иптәш старшина. Ниндәй мин һеҙгә хәҙер иптәш старшина булай. Хәҙер мин һеҙгә ағай кеүек. Бына шулай. Федот тип йөрөтөгөҙ. Йәки Федя тип. Әсәйем әйткәнсә. Киң ятыу янында Федот Евграфович ҡыҙҙарға позицияларҙы билдәләне. Ориентирҙарҙы күрһәтеп ҡалдырып китте. Үҙенә Женька Камелькова тәне менән һайлаған фристарҙы, һайлаған маташҡан моронды һайланы. Басков бер нәмәне яҡшы аңлай. Сигенергә ярамай. Немецҡа был яҡ ярҙан йыр бирмәҫкә. Ауыр булһа ла, өмөт булмаһа ла тоторға. Ошо позицияны тоторға. Юғиһә иҙәсәктәр, аунда барыһы ла бөтәсәк. Ошо саҡта Федот Евграфович үҙенең артында тотош Рәсәй башланыуын, үҙен шул илдең ҡурҡыу белмәҫ улы, һаҡсыһы итеп тойҙо. Ә донъяла улар бары өсәү. Ул үҙе, дошман һәм Рәсәй ҡалған кеүек тойолдо. Ҡыҙҙарҙы ла ишетергә, тыңларға теләй. Аталармы икән улар, әллә юҡмы? Аталар икән. Тимәк, тереләр. Тимәк, фронтты тоталар. Үҙҙәренең илен, Рәсәйҙе тоталар. Рита! Басков Ританы шыршы төбөндә ҡалдырып китте. Ағастар ботаҡтары менән ҡаплап. Рита илай башланы, шым ғына, тында алмай илай. Күҙҙәренән йәштәр аға. Аңланы ул. Хәҙер Женька юҡ инде. Старшина күлдәк менән кольцо, 2 бинт алып кире килде. Рита нимәлер әйтергә итә, тик ул тыңламай. Ҡыҙҙың ҡан һеңгән гимнастеркаһын, юбкаһын һәм өҫтөндәге кейемдәрен ҡырҡты. Граната ярсығы ҡыя үтеп, эсен аҡтарған. Ҡуйырған ҡан аралаш эске ағзалары ҡыбырлап ҡуя. Старшина яраға күлдәген һалып, бинт менән урарға кереште. Женя, үлдеме? Беҙҙең Моҡсайҙар юҡ. Моҡсайҙар да, винтовкалар да әллә ҡайҙа булғандар. Әллә үҙҙәре менән алып киткәндәр. Женя, шундуҡ үлдеме? Шундуҡ. Еңмәнеләр алар беҙҙе. Еңмәнеләр. Еңә алманылар. Мин тере әле. Мине егергә кәрәк әле уларға. Ҡапыл туҡтап тештәрен ҡыҫты, ҡулын тотоп бәүелә башланы.
Ауыртамы? Бында ауыртар еді. Мына бында бүтәһілі әрне. Яна. Юғалттым бит мин һеҙҙе. Бишегеҙҙе. Ә нимә өсөн? Унлаған фриз өсөн. Улай тип өҙгөләнмәгеҙ. Әлі һуғыш бара, аңлайым. Аҙаҡтан һуғыш бөткәс. Нимә өсөн үлгәнегеҙҙе аңлай алмайым. Ниңә шул фриздарҙы алғараҡ ебәрмәнем? Ниңә улай эшләнем? Эй, башҡаларҙың, эй һеҙ егеттәр, әсәләрегеҙҙе лә дошман пуляларынан һаҡлай алманығыҙ тигәндәренә яуап бирер өсөн. Ниңә һеҙ үҙегеҙ иҫән? Киров юлын, Беломор каналын һаҡланыҡ. Унда ла бит һалдаттар бар хатта. Күберәк тә 5 ҡыҙ менән бер наган тотҡан старшина кеүек кенә түгел. Кәрәкмәй. Туған ер бит каналдардан түгел, төптәнерәк башлана. Бына шуларҙы һаҡланыҡ беҙ. Ә унан һуң ғына каналдарҙы. Иҫләйһеңме? Разъезда немецтарҙы күргәйнем. Мин унда ҡалаға әсәйемә бардым. Улым бар унда минең. 3 йәшлек. Альберт инде. Әсәйем минең ауырый. Оҙаҡта йәшәмәҫ. Ә атайым минең хәбәрһеҙ юғалған. Борсолма, Рита, аңлайым мин барыһын да. Уның яңаҡтар буйлап йәше аҡты. Федотьев Графич уның өҫтөнә ипләп кенә ботаҡтары менән һалды ла йылғаға таба, немецтарға табан атланы. Таштар өҫтөнән тынғына әңгер ағыла, старшинаның өҫтөнән сәрәкәйҙәр йөрөлә, ел туҡтағас томан күтәрелде. Ошо аҡыл томан араһында ул үҙенең ҡыҙҙарын күрҙе, 5-һен дә бергә. Үҙе нимәлер шыбырлай, ҡайғыға батҡандай башын сайҡай. Немецтар әле һаман да күренмәне. Осрашыуҙы ярап китеп эҙләһә лә килмәнеләр. Һуғышты туҡтатырға, нөктә ҡуйырға кәрәк ине. Ә һуңғы нөктә уның наганы эсендә. Әле уның бер теләге лә, маҡсаты ла юҡ. Әйләнеп тә йөрмәй, ерҙәге эҙҙәргә лә ҡарамай. Бары тоҡандырылған кеүек, туп-тура китеп бара. Ә немецтар юҡ ине. Аҡлан ситендәге ҡыуаҡлыҡта хәрәкәтһеҙ оҙаҡ ҡына торҙо ул. Ауып ятҡан ағас тирәһен ҡараны, ул үлтергән немец та юҡ булған. Бары иҫке өйҙә ҡыуаҡлыҡтар ғына. Шулай ҙа старшина сабыр ғына көттө. Һәм өй мөйөшөндә ҡара шәүлә күреп ҡалғас та ул аптыраманы. Ул алдан белә ине ошо ерҙә һаҡсы торғанлығын. Йән көсөнә һуҡты старшина. Немец ҡысҡырып та өлгөрмәне, ауыр итеп тын алды ла. Йоҡлайҙар ине. Тимер юлға сығыр алдынан йоҡо туйҙыралар. Берәү генә уяу, ул мөйөштәге ҡоралына ынтылды. Ләкин старшина уға шунда уҡ тоҫҡап атып ебәрҙе. Тәпәш түбәле өй эсендә атыу тауышы яңғыраны. Немец стенаға бәрелеп иҙәнгә йығылды. Старшина бөтә һүҙҙәрен онотоп, немецтә бер генә һүҙ ҡабатланы. Ләгәй! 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 Иң бысраҡ һүҙҙәр менән әрләргә тотондо. Алдығыҙмы? Ала алдығыҙмы? 5 ҡыҙ. 5 ҡыҙыҡай ине улар. 5-әү генә. Үтә алманығыҙ. Бер ҡайҙа ла үтә алманығыҙ. Бөтәгеҙҙе лә үҙем атып үлтерәм. Ауында мине хөкөм итһәләр. Итһендәр. Ҡулы түҙмәҫлек булып ҡыҙлай. Үҙе яна, уйҙары бутала. Иҫен юғалтыуҙан ҡурҡып, һуңғы көсөн йыйып баҫып тора ине ул. Бары ишетелгән тауыштарҙан үҙенекеләр килгәнен аңлағас ҡына иҫен юйырға рөхсәт бирҙе. Үҙебеҙҙекеләр!
шунда эштә йөрөһеңдер инде. Ә без бунда балык кармаклайбыз. Серкәйләр тынны бирмәй инде булай. Шулай да тормыш ошмактагы кебек. Әйдә отпускалда бунда кил. Бунда кешеләр дә, машиналар да юк. Аҙнаһына бер тапҡыр моторка икмәк килтереп китә. Теләһәң көн буйы ял итергә лә була. Туристар күлдә алабуға тоталар. Алабуға менән йылға тулған. Шулай да алабуға менән йылға тулған. Бүгін бізге капитан ракетчик менән. Бүгін бізге моторкала капитан ракетчик менән. Бір қартлас килде. Үзенең бер кулы юк. Капитанга Альберт Федотович дип эндәшәләр, ә капитан үзе ул картка Атай дип эндәште. Улар бында нимәлер эзләй башладылар. Нимә эзләгәннәрен күрәшмәдем. Кисә язып бетмәгәйнем, әле дәвам итәм. Бында ла һугыш булган икән. Без дөньяга килмәгәндә булган бозылсакта. Альберт Федотович атаһы менән бер мәрмәрдән таш килтерде. Без елга аръягындагы урман эсендә бер каберне эзләдек. Капитандың атаһы билдәләргә карап үзе эзләп тапты уны. Мин таяктарны алып барышырга уйлагайным, кыйманым. Таңдар бында. Шундай тыныс. Бүгін генә шуны аңладым. Таңдар бында. Шундай тыныс. Бүгін генә шуны аңладым. Таңдар ысынлап та, бында шундай тыныс. Бүгін генә шуны аңладым. Таңдар бында шундай тыныс. Бүген генә шуны аңладым. Таңдар бында шундай тыныс. Бүгін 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 генә шуны аңладым. Таңдар бүгін шундай тыныс. Бүгін генә шуны аңладым. Таңдар бында шундай тыныс. Бүгін генә шуны аңладым. Таңдар бында ысынлап та бит шундай тыныс. Бүгін генә шуны аңладым. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы этот день Победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ни ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы, порохом дрова. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! La
Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, порохом трава. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Это день победы, порохом трава. Это праздник с сединою на висках. Ну что, садите. Айдар Маратовичке рахмат. Ладно, тыгла караганы үчүн зор рахмат. Бүтөгүзгө биздин традиционный немелер бар. По традиции, еще раз продолжу, так же, как и в начале мы всегда начинаем наш показ, также в финале мы всегда немножечко обсуждаем и слушаем мнение наших гостей, пришедших на наш показ. Поэтому, пожалуйста, если есть чье-то мнение, какое-то пожелание, мы готовы все услышать. Пожалуйста, прошу вас. Представьте, пожалуйста. Всем. Я Эльвира, студентка 4-го курса, постановщик театрализованных представлений, русская группа. Я, правда, плохо знаю башкирский язык и плохо понимаю, но с помощью ваших эмоций, студенты, мне как-то, не знаю, до дрожи вот ваша речь, ваш поставленный голос, причем у каждого у всех. Я сегодня заметила в каждом из вас какую-то изюминку, у каждого свой образ, вы все такие разные. И даже вот в конце, когда вы обнимались, это так, не знаю, я так поняла, что вы настолько дружная группа, даже в творчестве это видно, в вашей работе. Я бы хотела сказать большое спасибо вашим режиссерам, мастерам, которые сделали такую большую работу. Спасибо вам за такую атмосферу, за то, что сейчас в наше время не все понимают, что такое война, но вы донесли до меня это, и я до дрожи просто смотрела на все это. Спасибо большое. Мы говорим на русском, на башкирском. Ну, на каком тебе удобно? На русском. Ребята, первое, что хочу сказать, это чувство коллективизма, которое вас воплощает. Берегите главное вот это, что вы единый курс, и вот это чувствуется. Если кто-то из вас выпивается, другой подхватывает. Как с профессиональной точки зрения это нюансы видны, но это до того до уровня профессионализма сделано, то, что вы друг друга чувствуете, и какая-то загвоздка вы уже хватаете. Это самое главное. Это зависит от того, что вы курс настоящий, что вы умеете уже чувствовать себя. Вы, кстати, первый курс? Второй курс. Ага, все. Это, ребята, очень дорого стоит, когда вы друг друга чувствуете. А во-вторых, «А зори здесь тихие» — это до боли, до знакомая тема. Я обожаю это произведение. Вот, честно, я сидел, плакал, не стесняясь, но отрадно то, что сейчас, вот, я не скажу, что теперешнее молодое поколение, я и себя отношу к молодому поколению, то, что, вот сейчас говорят, вот молодое поколение, она не знает истории, она не знает ничего там, блин, пусть приходят, посмотрят, вы несете это в себе, вот, я тоже люблю старые фильмы, смотрю, ничем не отличается, вы реально вот эту эпоху несете на себе, вот эти вот монологи. Сейчас много говорят то, что победу одержали американцы, то, что они в
в кинотеатре взорвали Гитлера, во Переписываются Франции, в истории. да, бесславные ублюдки, вот такие вот все, вот эта тема всплывает. Нет, нет, историю не переменить. Это пока живет вот эта вот эпоха людей, пока вы вот это все через себя пропускать умеете, очень классно, умеете пропускать через себя, история будет жить. Спасибо вам большое за этот показ. Айдар Маратович, вам спасибо. Вам спасибо. Отлично. Я для себя колоссальное удовольствие получил. Нет, серьезно, ребят, вот можно смотреть феерические вещи, можно смотреть комедии, но иногда так охота, чтобы до души кто-то достучался, а для нас это очень важно. Спасибо вам большое за такую энергетику, за это вот вашу работу. Спасибо. Да, тогда надо спешить, да, еще раз поблагодарим. Работаем. Ну вот, Марат, у нас принято вставать вот туда, да. Да. Я хочу сказать. Я знал, конечно, про вас, но я не думал, что настолько так будет. И... Да, я отвечу. Что я хотел сказать? Мне серьезно, довольно очень понравилось. Мне вот Фаниль Тулунгужин только что сказал, мой коллега, про то, что на самом деле, я вот сижу, я думаю, сейчас слезы сами идут откуда-то. И я думал, сейчас, наверное, будет стрёмно, если я сейчас буду все увидеть, что я плачу, ну, что я слезу пустил. Оказывается, смотришь, Фаниль тоже шмыгает сидит. Значит, нормально думал, значит. Конечно, я никогда не стыдился, если они идут, то они идут от чистого сердца. Поэтому чего же стыдиться этого? Я убедился еще раз, что вы настолько дружный курс, коллектив. И когда мне мой педагог говорил еще в Уфе, в Академии искусства, когда заходил к нам, Фердинанд Касимов говорил, вы такие неиспорченные, такие... Я тогда еще не понимал до конца, что она имела в виду. Но я сейчас вот понимаю, что она такие вещи говорила. Я сейчас понимаю, что вы не испорченные, не надо портиться, я не знаю, что портит нас чуть позже. Актер. Я не знаю, ну... Это жизнь, да, я не знаю. Ну, настолько... Такие дружные. Смотреть на вас очень приятно. И все в теме, никто никуда не отвлекается. Я думал, что что-то чуть, может быть, они еще, наверное, неопытные какие-то будут. А нет. Ну, вот смотришь на вас. И в следующий раз, если я приду, то посмотрите. Нужно какую-то кассу иметь, да? Надо деньги платить за это, смотреть. И честно, огромное спасибо вам. Мне очень понравилось. Я еще раз. На май готовим, на май. Если честно, да. Если получится все. Это, конечно, труд Айдара Маратовича. И ваш труд. Еще приглашайте меня, я очень с удовольствием приду. Я думаю. Так, башлайм башқұртса, бітірейм русса. Тігі көруімден, последний раз это көруімден, вообще абсолютно небо и земля, абсолютно. Молодцы. Этмишле, у вас появилась самая классная вещь, это соединенность чувства друг друга. Вот это вообще шикарно, тем более Икинсу Курста, Оренгохата. Как вы в данный момент, Оренгохата, чувствуете себя? Это классно, конечно. Оно появилось, да. Тем более у вас есть такая самая, вот как Марат говорит, чистота, внутренняя чистота, желание, самое большое, самое главное, желание у вас учиться и принимать то, что вам дает Айдар Маратович и Зинур Фаритович. Это очень классно. Раз вы это понимаете, вот есть результат. Результат он есть. Молодцы. Объемная работа, очень колоссальная, большая работа. Факт того, что вы еще понимаете, что вы делаете, это тоже радует. Порадовала Алюшка, молодец. Также все молодцы. Келесакта хазгаттелеем, вот держите вот эту жилку, которую вот сейчас пощупали, почувствовали, да?
и старайтесь в этом копошаться, искать дальше. Талеем тика муштар, Аллаберхам, не болейте, берегите друг друга. Когда вы вместе, едины, и ваши желания, они соединены в одно общее желание, отучиться и сделаться профессионалами, это классно. Вот. Только успехов вам. Да. Айдару огромное спасибо. Зинуру Фаритовичу огромное спасибо за то, что вы вкладываете в этот курс сердце. Когда человек вкладывает в сердце свои чувства, всю полностью свою энергетику и силу, чистую, вот, тогда будет результат. Хотят они этого или нет. Это закон жизни. Поэтому берегите друг друга и всех своих любимых и родных. То, что вас соединяет и заставляет в данный момент быть здесь. Вот. Всех благ вам. Еще Алия. Ну, мы такой группой из зала выступаем. Мы на подставочку. Не обязательно тут ходить, тут фонит. Он да, куда хорошо, тянет. Мен хәбе беренче тапкыр күрәм бит инде. Хәбе күреп, мен хәбегә хәб миңа бик охшаган. Афарин. Миңа кайбер кешеләр бигрәк тә охшаган. Әйтмәйм дә. Айдарга да әйтер. Критика дома начнется. Алла бирһә, экзамендарыгызга килеп торырмын дип уйлайм, килермен. Ысынлап та Гөлүз әйткән, Марат әйткәндәр, ысынлап та дөрес ул. Без бер группа бит, Гөлүз, Марат, Айдар, Фәнил, Зиләр килә алмады инде. Вот, ысынлап та бер-берегезгә терәк булыгыз, шулай итеп, бердәмлек булган курсыгызда. Шул, молодцы инде. Здравствуйте еще раз, я сестра Алины, и я уже не первый раз прихожу сюда смотреть, второй раз, и мне очень понравилось, очень нравится выступать. Спасибо преподавателям, что вы вот так вот стараетесь. Я сидела, смотрела, и у меня столько вопросов зарождалось. Вот как они выступают, вот образ за секунду, вот они так красиво. Я даже время забыла, вот времени, пространство времени. Также очень за душу задела, да, очень. Ну, спасибо, конечно, ребята молодцы. Всем добрый вечер, я рада приветствовать мастеров, которые опекают наших студентов. Студенты ли они? Для меня теперь большой вопрос, они на какую-то новую ступенечку поднялись, это очевидно. Поэтому первая моя благодарность Айдару Маратовичу, который, не щадя сил, свободного времени, сердца, как уже было подчеркнуто, вложил в них много. Зинур Фаритович, вашего труда тут тоже очень много. Очень много. Поверьте мне. В данной композиции нету практически. Как-то присутствуете, вы для них такой авторитет, который, к счастью, рядом с ними всегда оказывается. Рядом вы, на расстоянии вы, на мобильной связи ли вы, всегда. Я за вами, коллеги, как за щитом, потому что они очень хорошо учатся профессии, стараются, по крайней мере, учиться, и им, самое главное, есть у кого учиться. Я считаю, что это для нас просто большая, ребята, удача, что вы в окружении таких хороших профессионалов. Я имела одно такое вот большое сомнение, когда они сказали, какую вещь они хотели бы показать. Во-первых, текст требует особой чуткости Бориса Львовича Васильева, фронтовика, недавно ушедшего от нас. Во-вторых, фильм фронтовика и режиссера Станислава Ростоцкого требует, да, особенного отношения. Ну и все это для меня, например, делает ясным такой очень хороший человеческий выбор ваших наставников, потому что этот материал испытания для тех, кто его берет,
для тех, кто его несет, для тех, кто его воспринимает. Правда. Я немножечко вот как-то поначалу боялась, что меня уведет от вас музыка. Она разная. Дашкевича, Микаэла Таривердиева. Но потом я в какой-то момент успокоилась и поняла, как это все уместно. Вот какие-то важные, нужные акценты. Как это все композиционно очень хорошо выстроено. И, ребята, вы были хороши как никогда. Я вас такими не знаю. Правда, может быть, аудитория другая, может быть, позиции наши другие. Я могу о каждом сказать, и, конечно, сделаю это при случае самые добрые слова. Вы меня очень приятно поразили, и я рада видеть, как вы выросли. Выросли, и я бы сказала, без авансов теперь говорю, вы, ребята, состоялись на таком трудном материале, эмоциональном, нравственном, профессиональном, это очень видно. От вас было просто глаз не оторвать. И зрительские впечатления меня тоже переполняют. Я не знаю, какие будут вот у режиссеров вам критические замечания. Я бы в этот вечер их запретила бы, эти критические замечания. Но у меня нет таких прав. Поэтому Айдару Маратовичу особое уважение и благодарность, что вы многому научили, многого от них добились, и в люди вы будете уверенной рукой. Зинуру Фаритовичу, как правило, лучшие пожелания и не снижать, что ли, той планки, которую он для нас поставил, и идти тем путем, от которого вы не отступаете. Ребят, уверенно моих, за собой ведет своим примером, своим отношением к делу, что может быть ярче, когда они видят, что человек пришел с репетиции и работает, и работает, и работает. Когда они увидели работу режиссера, который работает и работает и работает, да, когда они видят живьем, с профессиональными какими-то замечаниями и суждениями. А вам, ребята, очень повезло, что вы в окружении очень-очень хороших, профессионально подготовленных людей. Ну и, конечно, не могу не отметить, вы уже имеете вкус в отношении выбора материала. Она сама по себе, эта литература очень воспитывает, но, ребята, и требует многого. Вот к этому новому и многому трудному у вас есть хорошая возможность подготовиться и идти вместе с тем багажом, который вы уже накопили, который есть куда совершенствовать. Мне очень понравилось, мне очень впечатлило то, что я сегодня увидела, и я, ребята, вас в хорошем смысле не узнаю, я вас такими не видела. Но что может быть прекраснее, чем новая встреча с новыми, заслуживающими уважения людьми? С вами, коллеги, с вами Айдар Маратович. Так что будем знакомы. Я желаю вам всего самого доброго, будущих успехов, будущих удач, ну и, конечно, совершенства. А уж в какую сторону в этом совершенстве вы пойдете, вот умные люди вам покажут. Теперь я в этом абсолютно уверена. Спасибо вам, ребята, всего вам самого наилучшего. Ну что ж, еще есть какие-то слова? Дополню только, забыли сказать про также оформление зала, например, да? Честно говоря, вот это вот очень просьба большая. Вы почувствовали, да, что вот это вот оформление, оно часть нас. Это наше театральное мире это имеет большое значение, тем более в студенческие времена. Место вот это, где вы получаете образование, это наш дом. Потому что где мы учились, это был тоже наш дом. И ваши вот в данный момент одежда, все ваше вот, оно все туда, и оно все здесь. И это дает воспитание. На самом деле нам, творческим людям, дает воспитание на нашей профессии. И, пожалуйста, в дальнейшем вот это радует глаз. Это прям когда заходишь не просто куда-то, а заходишь на самом деле туда, где учится профессиональным актером. Поэтому классно очень. Цепляйтесь за это, и будет все хорошо. Правильно идете. Радостно за вас. И Нура охота отметить. Молодец. Тан, Нур говорит. Тана, молодец. Один ответ. Я еще тоже дополню. Вот такую огромную работу сделали. Я сейчас вот сижу, а как вы находите еще время? Столько текста, столько выучено. Желание. Я очень рад и радуюсь, когда мне Айдар Маратович говорит в театре, что сегодня присутствуют студенты, мои студенты с техникума культуры. И для нас очень приятно. И очень часто выходите на наши спектакли, что очень радует нас. За это вам огромное спасибо. За то, что вы ходите, не пропускайте наши спектакли, премьеры.
Спасибо огромное. Это за это можно сказать. Спасибо. Ну и, наверное, закругляя, как бы подытоживая все это, работа проведена, но не окончена, да, Хадар? Амигат. Не окончена в плане того, что, может, мы обсуждали, что это выплывет на какой-то настоящий спектакль, уже в дальнейшем, может, дипломный спектакль, ну и показной такой спектакль выплывет. Поэтому у нас всегда критерии, совершенству нет предела, останавливаться никогда не будем, да? Поэтому это не просто бросили все и... Вот. И, конечно, всем присутствующим здесь хочу вот сказать огромное спасибо. Вот так сложилось у нас, вот у этого курса, что вот случай у нас ведет, судьба какая-то ведет. Когда-то, 1,5 года назад, летом, Динур Фаридович мне просто позвонил, сказал, прими просто экзамен, прими. Да, ну, согласился, приехал сюда, на техникум, принял. Потом Динур Фаридович сообщил мне, не сообщил, а предложил, а не хочешь преподавателем быть? Я и испугался, и хотелось, как говорится, и хочется, и колется, и мама не велит. Но согласился, потому что я люблю вот экспериментировать, работать с кем-то. И чуточку не правы, Ольга Михайловна, когда вы говорите, что я их учу. Я учусь вместе с ними, во-первых, потому что некоторые вещи я для себя сам открываю здесь. Я тоже, Айдар Маратович. Да. И вот почему я хочу сказать спасибо, что все так сложилось, потому что именно вот тот состав, Динур Фаридович и я, мы как бы друзья, вот мои однокурсники, которые зрителями к нам приходят, и вы тоже. Потому что вот коллектив, он складывается именно из тех людей, которые могут друг с другом договориться, что-то друг другу передать и друг друга понимают. И коллектив, по-моему, сложился. Да. Поэтому Спасибо. тут заслуга всех и каждого, как говорится, и Всевышнего тоже заслуга есть. Поэтому об этом забывать не стоит. Есть стезя, которая нас ведет куда-то, и мы за ней должны идти, да, за светом этим, воспитываем себя. В этом, ну, да, зори здесь тихие у нас везде, но жить трудно. В этой трудностях надо находить вот как раз тот свет, который маленьким какими-то крапинками нам показывается, и идти за этим светом. Вот и все. Потому что я считаю, что когда-то постаревшим сидеть с внуками и понимать, что жизнь прожил достойно. Вот, в принципе, вся цель каждого, наверное, человека. Да. И поэтому всех попрошу, и жену свою любимую, потому что она главный критик у меня в жизни вообще. И насчет вас, и насчет всего остального, и однокурсников моих, и всех присутствующих. Вот присутствовать здесь до конечного этапа дипломного спектакля этого курса. Дипломных спектаклей, скажем. Мы мечтаем, что их будет несколько. Да. Амин Шайбуган. Иншаллах. Вот, поздравляю вас со сдачей экзамена. Ну что ж, да, спасибо большое за ваше высказывание, мнение. Что хотел сказать? Можно, пускай все останутся, мы столько приготовили. Чай попить, да. Ну, пожалуйста, мы-то только рады. Очень будем, если вы хотите, если есть время, есть чай и много-много девушек, которые хотят вам подарить вашу радость. Чай под